Itu sal 9th of January te Lahorijan, itu Karagaon Gate phale ekta accident hoise. Aro itu accident te NPF laga Minority Wing President Mister Bishnu, tai bi itu accident te ekta survivor ase. Nagaland TV aji yate ahi kena ground zero, itu ground report, itu accident kinka hoise, nohoile bi itu investigation itu kinka chuli na ja ase, itu la khobor apni khan ke janai dibo. Puila, I should say thank you to NLTV because it was a tragic accident. By the grace of God, my life was, I am safe. God has protected my life. Etu accident laga kotha tu moi olop Nagamese porai koi dibo, because mane sob manu etu janibo lage. Etu pora moi Nagamese te olop koi dibo. Ami etu din te Sunday thakise. Sunday at around 1, 1:30 moi ghor pora tate ekta Bokajan te ekta program thakisile. Tate aman ke lunch te invite kuri kena thakisile. To ami moi ghor pora ula time te moi laga chokri ke loi kena ulaise. To tai olop gao bhal thaka nai. To tai rasta te, adha rasta te tai ja nai. Aru moi dusra ekta manu, moi la neighbor ase, Mister Konak naam ase tai. Tai ami la logote tai travel kuri thakise. To ami khan Nagaland gate cross kuri kena ja to tate aman Lahorijan ponchise. It's around 2, exact time to moi nokobo, 10, 5 minutes difference hobo pare. To etu time te tate petrol pump ekta ase Lahorijan te. To tate to beshi lamba, lamba line thakise. To petrol to manu khan to olop scarcity hobo neki bhabna kuri na lamba line to ekdom rasta road bi block kuri kena thakise. To ami just, I have crossed that part. Moi bi tel lobole bhabise. Hole bi Bokajan loi kena jai kena lobo neki bhabna kuri na olop par hoise. To my speed was around 30, maximum 30, 40 bi puncha nai. To eneka time te moi lagate co-passenger thaka to tai moke koise, "Sir, back side pora ekta gari ekdam beya pora ahi ase, rush drive kuri ase." To moi mirror te dekha to hosa pora gari to eneka ahi ase. To moi side olop jabole try korise. To at that time, just after crossing that Line Hotel, etu khan to dukan khan par kora time te, wine shop khan par kora time te, left te ekta Dream Sky ase, Karagaon jai left side te. Thik etu point te poncha time te, etu truck to ahi kena moi laga back, moi olop road middle pora moi side te jabole try kori ase, time te back side pora ahi kena ami ke hit korise. So just it hit in the back of my vehicle. My car is Ciaz car, 8444. My etu gari laga number ase. NL 01 07 H 8444. Etu laga back side te ahi kena mara time te gari tu olop jai kena eneka olop imbalance hoise, eneka hoise. Olop eneka move kora time te truck laga back rear wheel etu ahi kena second time aro bi moi ke marise. Mara time te moi driving seat thaka boha tu olop front pora mari kena tai ami ke drag kuri kena olop age te lui ja time te utu opposite side pora Swift Dzire ekta white color laga ahi thakisile. And driver is, I was told that is Rohit Jaswal. To tai drive kuri kena ahi thakise. To ama to just crossing time te truck ahi kena moi ke mari kena, moi ke drag kuri kena utu gari ke marise. Front face to face. And itu time te utu drive gari bi beshi beya pora marise. Mari kena that truck was try, mane driver tai mari kena tai polabole try korise. To itu gari kena mari kena around 100 feet aru bi drag kuri kena loi jaise. To he could manage to escape from that spot. Itu truck driver tu polaise. It has happened within a fraction of second. To moi to eku bujhai nai. I was just stunned. Ami gari te eneka bohise. Oh, to samne te blood shed hoi ase, sob jaga te eneka khun giri kena thakise. Ami to bhitor te ase, moi laga side mirror to, to side glass to bhangi jaise, front laga mirror bi bhangise, aru gari to ekdam beya ghatna hoise. Eneka time te ami to olop dimag bi kam nokora nisina hoise. Olop nimite moi chupchap thakise. Then I, moi laga co-passenger moke koise, "Sir, apuni bhal ase na nai?" Keneka dhaka mara time te moi to ene sense te ahise. That is the case. It's a tragic incident. Itu la case te itu spot te mora tu kiman morise aro itya kiman jon injured hona ase? Ami huna to itu gari mari kena itu polaise. Itu ami khan ulaise, dorja khuli kena ula to itu auto, mal auto te na, itu khan te gari tu uthai kena tai khan ke loi jai asile. To driver thakisile Rohit Agarwal, tai ekjon he morise koise, tai tate hospital, Faith Hospital te anisile, ana piche te tai morise. So that is within half an hour etu to declare hoise tai death hoi kena. Hoile bi tai logote dusra co-passenger khan thakisile. Singh family thakisile. Hridaynath Singh thakisile. Aro ekjon tai laga wife bi thakise. Tai to etu Brajbala Singh koi kena. Aro tai laga chokri Anjali Singh koi kena thakise. To sob bi jokhom hoise. To etu Brajbala Singh thaka to tai seriously injured aro every day tai khun di ase. Every day aman etu information pai ase, tai ke blood di ase, bachabole try kuri ase. But she is fighting for life and death, eneka ase. Bachibo na moribo najane. Apni age te koa nishina, etu driver, truck la driver to, etu hadsa howa piche tai pholai jai. To aro ami khan source para jani paise ki etu driver ke dhuria piche te tai driving license bi nai, nohoile bi etu documents khan eku produce kuribo para nai. To etu kiman tak hosa ase? Etu bishi important part ase. Ama khan etu gari to etu Dimapur para side para jai asile, tai ami khan ke hit kori kena tai to polaise to. Aro tai, his intention was very, mane, etu negative ekta kiba thakise. Poila tai marise ami la khan la gari te, then tai khara hobo lage, rukhi dibo lage. Hoile bi tai laga intention beya thakise, etu para ami ke mari kena, dusra gari ke mari kena tai to polaise. Pola piche te ami huna to, according to police report, ami police ke jai kena huda hudi kora to documentation ula time te moi dekhise tate tai police para koa to etu driver logote driving license bi nai. He could not produce driving license, RC book, insurance. Eku bi tai produce kuribole para nai. We don't know whether he is driver or handyman. Tate ekta bishi dangor question mark ase. Naam to tai laga Vicky Rajbongshi koise. Rajbongshi to Assam laga ase. Aro keneka tai accident hoise aro tai kot pora ahise, etu bi tai najane, eneka koise tai. Hoile bi sob chalak kori kena eneka kiba korise. Ultimately, he has accepted his guilt. Rati tai ke police khan huda hudi kora time te piche te manise koise, according to police report. To eneka ase. Hoile bi important part is that vehicle, tai logote papers thik nai. Second, tai laga insurance nai. Fail hoi kena thakise. Driver thaka to tai kun driver, kot pora ahise? He said ki his name is Vicky Rajbongshi. Aro Jiten ase tai laga naam koise. Hoile bi, there is no document, supporting document like Aadhaar card, eku bi nai. They could not trace his address also. Kot pora ase tai. So it's a pathetic condition, and we don't know how these police, they are allowing such kind of truck na, etu par koribole nimite keneka allow kori ase, because he has crossed Nagaland check post, etu par korise. Then again, after hitting our car, accident, iman manu morai di kena, manu halla kora time te tai polaise. Pola time te tai Khatkhati check post bi tai par korise. Then he has reached Bokajan. Tate ekta Hatigor koi kena ekta jaga ase, Hatigaon or Hatigor, it is something like that. Left turn ekta ase, CCI gate pabole ase. Etu bhitor te jai kena, village te jai kena gari tu rukhi jaise. Police said ki tate rosi piche te gira to tai ke etu rear wheel te etu lagi jaise. Etu phasi ja nimite he etu gari tu rukhise. Otherwise etu aru bi polabole thakise. So eneka manu laga life tu beshi danger te ase, ami kobo pare etu NH 39 te specially. To koa nishina etu driver to tai driving license bi produce kuribo para nai, nohoile bi etu gari laga documents bi produce kuribo para nai. To etu truck laga owner ahi kena etu investigation te ahi nai, tai majot thakise na thaka nai, truck laga driver owner? Sabi, surprisingly, Ishwar para ami khan ke bachaise. I am safe now, I can speak with you. Ami etu specially owner laga kotha tu moi khan to police ke bishi, I have asked him repeatedly. The OC ke bi hudise aro IO, Mister Saikia, tai ke bi moi hudise, who is the owner? They could not say the exact name na, owner laga naam kobole para nai. Ama khan to ajikali find out koribo pare through internet. One Badri Prasad Lora, Badri Prasad Lora koi kena ekjon naam tu ulaise. Ghorapati area laga ase koise. To hoile bi, it is not sufficient. Aro police khan to najane koise. To etu to, I don't know whether they could trace out. Tai kun malik ase, ki ase, etu to identify korabole para nai bola. Driver kot laga ase, identify koribole para nai, tai laga address, home address kote ase, etu koribole para nai. Malik kun ase, etu bi koribole para nai, tai khan to eneka ase. Hoile bi ami khan to khobor loi ase, because see, it's a loss, it's a big loss. Ami etu ekjon manu morise, etu Swift Dzire completely damaged. My car, Ciaz, is completely damaged. Duita gari add kurise koile it's around 25 lakhs laga to gari he khotom hoise. Manu ekjon morise. Ami khan to, ami Ishwar morom para bachise hoile bi etia moi scanning khan kuribole jabole ase, Guwahati te jabo bhabi ase for my further kiba. I'm not sure bhitor te jokhom hoi kena ase na nai. Bahar para to eku nai dikhe. Moi laga olop ene little injuries khan thakise, etu to etia to cure hoise. Hoile bi my co-passenger tai laga matha bhangise, aro tai bi injured thakise, tai bi olop treatment kuri ase. To etu treatment khan bi koribo. To police khan to kun malik ase kobole para nai. Etu ekta ami khan to bishi kiba dangor kotha ase. Malik dhorise koile to malik ke aman kotha huda hudi koribo pare. And see, ami khan laga Nagaland te to, since I am born and brought up in this area, I know people, how they are. Yate kiba eneka hoise koile to humanity ground te gari malik to ahi kena kobo to, ami etu keneka ase, olop medicine khan bi lobi, nohole poisa bi nalage, hole bi ahi kena muk pora bi ekta kobo lage in humanity ground. Hole bi surprisingly, we have not seen face of the owner of that vehicle, truck laga. Ami khan huna to etu there are some people in this area, Nagaland etu gate ponchabole agate Ghorapati kena area ase. Some people, they are from UP, Bihar. Yate ahi kena tai khan to temporarily resident ase, bahar pora ahi kena tai khan business kuri ase. Transporter khan ase, tel laga business khan kuri ase. Tai khan to etu gari khan to use kuri ase, chalai ase koise. To transporter laga under te etu gari khan ase. Eneka ami khan huna to huna eneka ase. To etu particular vehicle which doesn't have proper document, driver bi kun ase na jane, I mean, kun ase jane hole bi etu document, without document chalai ase, driver na handyman ase jana jane. To etu khan gari to utu group laga ase eneka hunise. To only police knows who is that owner. Tai keneka eneka business kuribole pari ase without license, without gari laga valid document nathake na transport khan keneka chalai ase. And as a public leader, I think we should take it very seriously. Moi to bachi jaise, but like me, thousand and thousand citizen of Nagaland, they are plying through that NH 39, and their life is not safe because Naga Dimapur te tai khan truck khan to saman unload kuri kena parking nimite yate napai koi kena Assam phale jai kena parking kore. Tate Khatkhati side te. And I heard ki to driver khan to trained driver nohoi. Tai khan to eneka recklessly driving kuri kena jai thake. To eneka hole to manu, ami khan laga manu kiman mori ase ki jane. Aru mari kena polai ase eneka ki jane. And since it's in Assam part, yate laga manu khan to proper justice paise na pa nai, itu bi ami khan sure nohoi. To it's a serious case and I think government should take it very seriously. And as a NPF minority president, moi kobo, it's a social duty of all of us, Nagaland laga manu khan to. Ami khan laga bacha khan, ami khan laga yate laga manu khan family loi kena tate bera bole jai ase. Ekta patient loi kena bi itu rasta te jai. To road te to safety measure to administration pora, police pora, bhal pora ami khan laga public ke dibo lage. Nohole eneka death to bishi hobole ase. To itu pora ami khan to careful hobo lage. To pora ami Nagaland government plus itu Assam government ke bi kobo. Itu khan to olop properly check up koribo lage. Gate te bohi kena khali itu dusra laga taxation laga kotha nokori kena exactly itu driver tu kun ase, tai laga to Aadhaar card ase na nai, tai laga driving license ase na nai, itu sabo lage. Itu driving license and Aadhaar card itu compulsory hobo lage. Tenehole we can trace out the driver. First, second, gari laga insurance and RC, itu to ekdom thik thak thakibo lage. Nohole manu morise kole case khan to eko faisla bi nohobo aro compensation napabole naparibo. To itu, these are the serious issue. Etu ami apni ke hudibo mon jai tu etu investigation ja time te police la side pra etu cooperation tu kinka thakise? Police laga to sabi, police khan to tate pasta kiba section lagai kena etu case tu korise tai khan. Etu tai khan laga IPC 279, 337, 338, 304A aro 427. Etu pasta case lagaise koise. Hoile bi ami bhal pora etu case khan dekha to etu driver tu aram pora ulai jabole ase. Tai laga to kiba iman kiba nohobo bola. Bail khan bi pai jabo bola. Aro ghor gari malik to chalak pora to dhoribole para nai. To itu bi who knows, ami khan gari malik ke pabole bi napabo, aro compensation to eku nohobo. Cooperation to tai khan kuri ase. Ami ja to OC ekdam bhal pora behave korise. Aro Mister Ritul Saikia, tai to tai khan laga office in charge thaka to, tai ami ke accident hua din te rati moi ke phone kori kena, etu medicine lobi aro health laga care lobi, etu to koise. Because I have given my number there. So, and he came to know that I am a president of Naga People's Front Minority Wing. So maybe he thought etu courtesy ekta call dibo lage, tai dise. And next day, after 2 days, ami olop gao bhal hua time te moi jai kena taike log bi paise. Behavior bhal korise tai khan. Hole bi, it's not enough. Main to aman to ki pabole ase? Etu accident hoise, iman loss hoise, who will compensate? Etu janibo lage, justice pabo lage. And according to me, sabi, I should not say, but it's a clear case of attempt to murder kobo moi. Because ami ke hit korise, moi morise kole to who will take the responsibility? And we don't know why he has hit. Tai kile ami ke piche pora marise? We don't know. So proper investigation should be there. Driver to kobo ami eku najane. Aro if driver modhu khai kena korise kole, if alcohol khai kena korise kole, it's another case. Without alcohol korise kole, what was his intention? Etu bi bishi ekta dangor kotha ase. To proper investigation hobo lage. And police are cooperating, but up to a certain limitation they are cooperating. To Nagaland te hoise kole to we could discuss with our local SP, and they are very much cooperative. Ami khan to Karbi Anglong la SP ke to ami khan iman kiba bhal kiba nai, relation nai, ami khan jai kena kotha bi kora nai. But I have approached our OC, let's hope ki tai ami khan ke justice dibo. Etia tak to moi la gari tate giri kena ase. Both the car, my Ciaz 8444, aro dusra etu Swift Dzire, kuntu tate girisile, Mister Rohit Agarwal, kun jaga te etu gari te mora tu, tai bi, etu gari bi 8693 ase, NL07H 8693, etu bi tate giri kena ase. And carelessly etu gate laga bahar te ase, because they don't have sufficient space gari tu bhal pora rakhibole. To bahar te ase, pani giri ase, aru bi pochi ase. Etu tu pura insurance company bi dibole nohoi. To damages to etu continuous process te ase, etia bi damage hoi ase. Etu apni la gari nohoile bi etu truck tu etu kun laga custody ase etia? Etu Khatkhati police station te ase. Khatkhati police station te etu gari tu ase. Tai laga etu OC laga under te thakibo. Thik ase. Acha, to moi apni ke last ekta hudibo mon jai to, apni bi to hadsa te etu shamil howa laga ase, to apni la side pa demand nohoile bi eku appeal kobole mon ase na nai? Sabi, as a ekta baba hisab te aru ekta leader hisab te ami kobo, etu rasta te to bera time te to manu khan to bhal pora sabdhan te berabo lage. We need to be extra careful because we cannot trust our people, those who are, mane, assigned to check document of that vehicle, those vehicles plying in that NH 39, number one. Number two, tai khan to eneka ami khan ke bhal pora sabole naparibo. To moi khane nijor nijor ke bachai kena jabo lage, safe drive hobo lage. Dusra to ami government ke kobo, amar la Nagaland side te etu specially from Tragopan Hotel, Nagaland, etu Golaghat Road te ki ki etu business khan chole ase, tai khan ke to jai kena check kuribo lage. Like I said, transport chole ase, tel laga business chole ase, tai khan license ase na nai, aru thik thak chole ase na nai, etu khan bi check kuribo lage. Because tate hodai truck tu khara hoi kena thake. We don't know why those trucks are parked there. To aji ami bachise, future te dusra ami khan laga Dimapur laga, Nagaland laga manu khan bi eneka hobo pare. To etu Ishwar para ami ke bachai dise, hoile dusra logote keneka hobo najane. And etu accident te ami khan laga Rohit Agarwal tai morise. Etu para Ishwar logote tai nimite amar atma laga aman to prarthana kuribo, to rest in peace, aru tai laga family nimite bi aman prarthana kuribo. Hoile bi same time ami kobo, government should take responsibility to compensate any damage or any loss happening because of reckless driving and illegal activities happening in our Golaghat Road especially. Imane kobo. Aru last te moi to NLTV ke moi special thanks dibo, because Apuni khan he poila etu huni kena apuni khan etu public ke janai dise. Poila toh bishi rumor khan thakise, hoile bi aste aste etu toh clear hoi jaise. Hoile bi immediate eneka khobor aha nimite ami khan laga ghor manu bi punchise jaga te, jai kena ami khan ke tate pora loi kena hospital tak ponchabole parise. So I give this credit to NLTV and other media friends who are working tirelessly in our area. Apuni khan thaka nimite ajikali ami khan toh bishi safe eneka feel kore. Khobor toh ghor tak ponchi jai aro ghor laga manu bi ami khan ke loi kena hospital tak bi ponchai dibole pare. Etu pora moi NLTV ke bishi thanks dibo. Aro lastly, eneka ghatna hua piche te bi ahi kena apuni khan ami ke iman khobor loi kena apuni khan humanity ground te ahi kena moi logote punchi kena keneka ase, ki ki khobor loa toh etu mane bishi khushi paise. And you are the first person from government side or from media side ahi kena eneka khobor loa toh. Moi laga sathi bhai khan toh bishi ahise. Hoile bi eneka authorized people khan ahi kena huda toh etu bishi dangor ase. Etu pora ami from my family apuni khan ke toh from core of my heart ami thank you kobo. Aro sob nimite prarthana koribo, apuni khan bi safe thakibi, ami khan ke bi bachabi. Eneke moi kobo. Aro moi aro ekta last te koi dibo. I am thankful to many people from NPF side kobo and from others also, from other party also. Moi laga etu happen kora time te TR Zeliang, amar laga NPF party leader, aro Azo Nienu, our former Home Minister, Dimapur laga MLA khan, like Moatoshi Longkumer, aro sob jiman jiman manu, amar laga party, NPF party pora party president, secretary general, other vice president, Dimapur division laga president, sob ahi kena ami ke ghor te ahi kena sai dise. Etu pora toh ami ekdom khushi paise and I'm sure ki eneka he apni khan laga blessing thakise koile ami khan laga life toh eneka jai thakibo. Aro etu kobo, thank you so much. Ami khan sob manu hunise etu hadsa opor te aro etu accident opor te etu kinika thakise aro investigation tu kinika chuli na ja ase etu Mister President para tai para bhal para koi dise. Sai thakbi Nagaland TV, sob manu laga awaz, ami khan enka news update kuri thakibo. Moi ase Committee David, my camera journalist Khalil.